stuudioväline lõunatund Nõmme raadios . Ja tere maailm , ongi siis jälle üks stuudioväline lõunatund , ongi avalik salvestus , põhimõtteliselt nagu sagedusel 99,3 megahertsi , tegelikult ei ole ka ja täna on siis teema põhimõtteliselt noh , katkust , koolerast , sellest , mida meil ei ole ja milles me usume peituvat tõelise õnne . Sai täna päris lõunatunnis ka hoiatatud , et need , kes tunnevad , et teema on natukene keeruline , ärge tulge . Ma loodan , et nii ka juhtus , et tõepoolest neid , kes tulevad pärast võib-olla keerulisemat teksti ja ütlevad , et jah , ma saan aru , see tuumareaktsioon ja footonid ja prootonid ja neutronid , aga vaat kuidas see moos sinna piruka sisse saab ? Mõlemast otsast kinni , aga moos on sees . rääkisime Jaak Valgega päris pikalt , selgelt otse demokraatiast . Ja see on seotud ka otseselt meie tänase teemaga , milleks siis on noh , Mihklipäeva mani või kuidas seda võtta . Ja otsedemokraatia puhul tekkis üks küsimus . Alati räägitakse , et rahvas tuleb kokku ja siis me teeme ja siis hakkab kõigil hea . Ja eeldus on vale . Ütlen ausalt , sitta see rahvas kokku tuleb , kui striptiisi ei tehta . Vaatab selle striptiisi ära ja läheb minema , seda sai omal ajal imetletud , kui rublaaja lõpus tegime totaalse striptiisi turnee mööda Eestit , Neiu , Eeva , Madu ja kõik see värk . Ja võib-olla mõned inimesed on käinud Viljandi laululaval . See on igavesti vägev koht , kus ütleme mäe pealt , kui sa vaatad sinna alla , siis on ikka päris pikk distants ja rahvas tuli kokku , sest nad tahtsid 250 meetri pealt näha hägust inimkuju , kes vist pidi paljas olema , no kindlasti oli ka , no ma nägin ära . tekib küsimus , mille peale rahvas kokku tuleb , sõna raha peale ei tulda . Rahaga on meil üldiselt niimoodi , et me oleme arenenud hea , vägev , kõikide imetletav riik , ainult et sellesama siinse söögikoha näitel ma ütlen , et kui hooaeg läheb lahti , praegu on üldse niisugune surnud seis , et tundub , et Nõmmel on plahvatanud neutronpomm , inimesi ei liigu , kõik rahvas kuskile tormab , sõidab autoga kiiresti mööda ja midagi ei juhtu , aga hooajal , kui ütleme , et kuu esimesel nädalal tulevad inimesed , tellivad supi , prae , võib-olla ka magustoidu , joovad tassi kohvi , siis teisel nädalal tihtipeale jääb supp ära , võetakse praad ja kohv , anna jumal kohvigi . Kolmandal nädalal vahetab prae koha välja supp , süüakse suppi ja sinna kõrvale nagu kohvi ei kõlbagi juua . Neljandal nädalal , kas ei tulda üldse , või juuakse tass kohvi , öeldakse , mul tead nii kiired õudsed ärid käivad kohe , ma saan miljonäriks ja siis on kõik korras ja nii edasi . karjade kaupa käib inimesi siin , kes ütlevad , noh , tänagi oli siin üks tore Armeenia tegelane , kes ütleb , ma ostan kas või ise liha , ma tulen , ma teen šašlõkki ja sul on kõrts rahvast täis siin , inimesed tulevad lõhna peale . ma kordan veel kord , sitta nad tulevad  ja kui nüüd on kaks erinevat näidet võetud , siis tekib küsimus . rahvaalgatuses , kelle algatus , kes nimetab asja rahvaalgatuseks , meil on rahvaalgatusi palju , meil on rahvaalgatusmarss , kus kümmekond inimest lähevad punktist A punkti B , kogu rahvas või ? Samal ajal ütleb keegi Toompeal , nagu Viktor Vassiljev praegu on alustanud uut niisugust kirjandustegevust pealkirjaga , et meie kontoris Vene kiriku vastas arutati niisugust-naasugust asja . no kõik need algatused , mis sealt tulevad , need on enam-vähem sellised , et Eesti tahab , et juhtuks niimoodi-naamoodi . näe , täna vist selgus natuke aega tagasi ,
et Eesti tahab, et Ojuland kandideeriks ka presidendiks ja vist nagu seati üles juba ja kui ikka rahvaalgatus ja kui ikka Ojuland, siis võibolla saab 21 allkirja kokku ka, sest ega seda rahvast ju nagu rohkem ei olegi. Ja nüüd, kui me mõtleme selle peale, miks seda rahvast ei ole. Rahvas peab üleval riiki, kõik imetlevad seda riiki, rahvas maksab makse, riik räägib, kuidas eelarve järjest suureneb, kuidas kaitsekulutused kasvavad. Noh, üldiselt, kui nüüd võtta üks pisukene võrdlus, siis kui jalutada Selveris, siis no ütleme, et sibulat meil ei kasva. Legend on, et kuskil Piirissaarel kasvas. Kartul ka ei kasva. Aga meil kasvavad kaitsekulutused. See on üks väga hea sinukene jurakas, mille võiks ju välja kaevata ja kellelegi teisele anda. See, mis meil toimub, on kaunikesti müstiline. Meil kirutakse, vannutakse, et me Eesti inimesed ei taha, et siia tuleksid pagulased, põgenikud, hädasolijad. Nad ei salli neegreid, nad ei salli muulasi, rop. Kamp, te peate olema tolerantsed. Aga kui ma selle peale ütlen, no kurat, tehke siis Vene piir lahti. Tast tulevad kõik. Mis siis saab? Kuhu see tolerantsus nüüd kaob? Mingisuguse poliitilise otsuse varju. Olen toonud raadios õige mitu korda näite elu arenemisest. See on niisugune lihtne asi, see on vorsti jupi baasil ja palun mõelge kaasa. Kui ma olen kolmanda põlve vorsti tegija ja teen võt, ütleme, niisugusi pisikesi punaseid vorste, ma saan selle vorsti valmis ja ma ostan selle pisikese punase vorsti eest 9 paberit. Millel on mingisugune kummaline usupõhine väärtus, nende paberite eest ma saan natukene lihatükki, natukene majoraani, natukene soolikat ja saan teha uue vorsti ja võibolla jääb natukene ülegi. Ja ma mõtlen, et näe, mina sain selle pisikese vorsti jupi eest 9 raha, aga minu vaene isa, 30 aastat tagasi sai selle jupi eest kõigest 4 raha. Küll tal oli raske. Ja siis ma mõtlen oma vanaisa peale, kes esimese ilmasõja ajal tegi ka neid vorste ja sai kõigest 1 raha, mille ta pidi lõikama jupikesteks, et siis kenasti nende jupikeste eest osta seda sama majoraani, osta seda sama liha, osta seda sama soolikat, mis meil ka muide ei kasva, sest kõige suurem koerte, noh, ma ütlesin välja praegu, koerte soolikate eksportöör on Hiina ja meil nimetatakse neid tihti peale lambasoolteks. Aga te näete, kuidas vorst oma väärtuselt on konstant, mille ma olen konstrueerinud selle põhjal, et ma võtan vorsti rohtu, ma võtan liha, ma võtan vändaga hakklihamasina ja jahvatan selle peeneks, ma topin selle kuidagi pidi soolika sisse. Ühesõnaga, seal on minu energia, mis laseb konstrueerida niisuguse asja, mille eest homme võibolla saab 99 raha. Ja mida rohkem meil neid kuradi pabereid on, seda häppimad me oleme. Eks ole? Aga mis sul tegelikult on? Kui sul on kõht tühi, sa lähed öösel külmkapi juurde, sul on seal paks sajakaid. Kas ei tee tigedaks või umbes nii? Aga nüüd läheme teema juurde. Kes tahab, kirjutab üles. Kes tahab, loodab selle peale, et see video ja see helirada jõuavad ka eetrisse, et saate kontrollida. Aga kohe tuleb lavale inimene, kes seletab asja natuke põhjalikumalt ära. Muide, ma ei tea, kui palju teist oli siin raamatu esitlusel, kus oli kenasti koha peal ka Lääne elu fotograaf ja pildid minema galeriisse. Tuleb välja, et seda kohta pole olemas. Seda raamatut pole praktiliselt olemas ja neid fotosid ka ei ole olemas. Nii et meiegi oleme täna
potentsiaalne valge laik ajaloo raamatus, selle koha peal Allan sind ei ole. Aga nüüd siis ma palun Märt Riiner ja läheme teemaga edasi. Tervist kõigile minu poolt, kelle näod on tuttavad, kelle mitte. Mina olen Märt Riiner. Igapäevaselt olen siis Tartu Hoiulaenu ühistu juhatuse liige. Toimetan finantsühistegevusega, samamoodi tegelen kindlustusega ja kindlustusühistegevusega ja laiemalt tegelikult üldse ühistegevusega. Aga täna räägin natukene maksudest, just eelkõige tööandjamaksudest ja vaatame koos mõnda slaidi, mida ma olen ette valmistanud, et siis lähemalt rääkida, miks meil tegelikult on siin riigis keeruline toimetada nii töötaja kui tööandja poole pealt ja selle jaoks siis mina ühelt poolt räägin, ma olen Margusele märku, tema vahetab slaide ja nii me sellise koostöö ühistegevusega üritame siin täna hakkama saada. Võta see kätte, siis saad ennast pöörata ja läheb. Nii on võibolla natuke lihtsam, jah. Pane järgmine. Iga inimene, kes töötab, iga tööandja, kes pakub tööd, on tuttav selliste maksudega nagu sotsiaalmaks, töötuskindlustusmaks, pensionikindlustusmaks, tulumaks. Need numbrid on tegelikult päris suured. Me vaatame, nagu näha, sotsiaalmaks 33%, töötuskindlustusmaks 0,8%, pensionikindlustusmaks 2%. Töötuskindlustusmaks on siis selline, kus tegelikult nii töötaja kui tööandja peavad seda maksma. Lisaks veel tulumaksu 20%. No, isenesest tundub, et need numbrid võibolla ei ole väga suured, aga vaadates, mis me selle eest vastu saame, siis tegelikult sisuliselt mitte midagi. Ma olen pealkirjaks pannud riigi nuumamise maksud, otsesed maksud, maksu definitsiooni kohaselt on siis selline maks, mida peab siis kohe töötasu makstes kinni pidama, riigile maksma järgmise kuu, 10. kuupäeval, 20. kuupäeval ja nii edasi, sõltuvalt siis maksuliigist. Töötuskindlustusmakse, nagu näeme, seda küsitakse kaks korda, nii töötajalt kui tööandjalt. Ühesõnaga, ühest on vähe. Riik peab endale juurde võtma teise korra veel. Ja mida me siis vastu saame? Sisuliselt mitte midagi. Ega tänases riigis, kes tahab töötuks jääda? Vähesed. Lisaks sellele, et kui sa töötuks jääd, noh, muidugi jah, siis sa pead minema töötukassasse, võtma ennast arvele ja nii edasi. Aga kui sa töötad pensioniaani, vanaduspensioniini, noh, jah, kes jõuab sinna maani, kes mitte. Meil on erinevad seadusemuudatuse eelnõud, mida tahetakse läbi viia. Võibolla mina ja noh, ütleme üldse noored, tegelikult ei usugi, et nad kunagi jõuavad üldsegi pensioni ikka, kas siis enne suuraks ära või siis lihtsalt see latt on liiga kõrge ja isegi kui sealt saadakse mingisugust pensioniraha, siis selle eest, noh, sisuliselt ei saa võibolla midagi muud, kui korra poes käia, osta päts leiba. Aga kui sa töötad ka pensionieas, ja siis sa seda 1,6% maksma ei pea, aga tööandja maksab ikkagi edasi 0,8%.
No, jääd töötuks, hakkad pensioni saama, polegi midagi riigil vaja maksta. Tulumaksu, ja 20% maksame. No, riik lubab selle siis enam makstud tulu tagasi maksta, annab igasuguste muude hüvitiste käigus. No, hakkame täitma deklaratsiooni. Minul on alati pettumus. Kui ta nii vähe, tundub, et peaks nagu rohkem tagasi saama, tegelikult saab suhteliselt vähe tagasi. Ja selle aja muidugi, mida riik enda käes seda raha hoiab, senikaua ta teenib omale tulu sellega, keerutab, investeerib ja nii edasi, aga seda ma juba räägin järgnevatel slaididel, pane edasi. Teised maksud, mida iga tarbija maksab, on siis sellised maksud, mis põhimõtteliselt annavad teile õiguse või siis õiguse eest midagi osta. Sellised on siis aktsiis, no, saate osta alkoholi, tubakatooteid, kütust, elektrienergiat, pakendit. No, kui suured need täpselt on, seda on tegelikult suhteliselt keeruline määrata. Maksu- ja Tolliamet annab valemid selle kohta. No, mõnel slaidil ma toon ära ka, millised siis need enam-vähem protsentuaalsed suurused on. Muidugi see sõltub väga paljudest nüantsidest, kui palju on alkoholisisaldus, kui palju sigarette toodetakse ja nii edasi ja nii edasi. Käibemaks. Käibemaks, jällegi käive pealt tekitatav maks, mida siis tarbija näiteks ostab õlut, ostab sigarette, ostab toitu, ostab kütust, mida iganes, kui see on käibemaksustatud, siis riik saab koheselt 20% endale. No, ettevõtlustele muidugi ja lubatakse, et on võimalik tagasi saada seda, aga probleem on jällegi tagastamise kiiruses. Kes kui palju kokku on puutunud erineva maksutagastusega, kas siis ettevõtluse või eraisikuna tulumaksu tagastamisel, ettevõtluses käibemaksu tagastamisel, siis näeb, et tegelikult see protsess on küllaltki vaevaline. Ja vaevaline on just sellepärast, et seal tuleb väga palju pabereid täita, väga palju bürokraatiat on, küsitakse väga tobedaid küsimusi, mis paljud ei puutu asjasse, aga millegi pärast tuleb ikkagi neile vastata, sellepärast kui raha tagasi tahad saada, siis muud variante ei ole. No, siis on veel meil kõiksugused maksud, mis põhimõtteliselt annab siis kodanikele õiguse elada Eesti riigis. Kõik võimalikud riigilõivud, keskkonnatasud, maamaksud ja midagi ja muud sarnased. No, ütleme niimoodi, et inimene, kes tahab ennast korilusest elada, läheb metsa, eks ole, meil õnneks veel metsasaadused ei ole maksustatud otseselt, aga kui te näiteks lähete kalale, siis teil on vaja kalastamise luba. Ja selle pealt juba peate maksma. Ükskõik, kui te midagi tahate oma maa peale ehitada, siis teil on vaja kohaliku omavalitsusega ühendust võtta, suuremate ehitiste puhul küsida ehitusluba, jällegi riigilõivud, kõiksugused ametkonnad, mis tuleb läbi käia, projekte tahetakse, jällegi tellid, rahamaksad, maamaks, no, omad maad pead maksma. Põhimõtteliselt ükskõik, mida sa täna teha tahad, kõigepealt küsid riigid luba, selle jaoks maksad maksu ja siis saad juba edasi toimetada. Ja muidugi, kui sa eksid, riigile see väga meeldib, siis ta saab trahvida. Kõik võimalikud trahvid, mis meil olemas on, no, neid ei jõua siin kindlasti ette lugeda, neid võime nimetama jäädagi,
Meid on lihtsalt nii palju. No, ega selle vastu ongi raske kaista, kui tahad vaielda, palkad juristid, jälle maksad. Pane edasi. Väga paljud inimesed unistavad, et 1000 eurot oleks see ilus summa, mida võiks kätte saada. Pole vaha, eks ole. Aga vaatame, millised kulud sellega kaasa tekivad ettevõtjale just eelkõige. Ja muidugi ka ise endale. Selle jaoks, et 1000 eurot puhtal kätte saada, pead sa maksma töötuskindlustusmakset 20,04 eurot. Pensionikindlustusmakset 25,05. Tulumaksu juba 207. Päris suured summad. Tööandja peab lisaks veel sellele, mida sina maksad, maksma juurde sotsiaalmaksu 413 eurot. Töötuskindlustusmakset 10 eurot. Et ettevõtja saaks sellist palka inimesele maksta igakuiselt, peab ta esitama arve summas 1675 eurot. Õnnetus muidugi siis, kui ta on käibemaksukohuslane, siis tähendab see seda, et ta peab 20% sinna juurde lisama, sest see läheb ju ka samamoodi kohe riigil ära, seda ta kasutada ei saa. Kuigi paljud ettevõtjad on mulle siis öelnud niimoodi ka, et see 20% käibemaks, nemad üldse sellega ei arvestagi. Väga palju minule isiklikult tekitab segadust just näiteks see, et kui sa küsid hindasid, siis nad ütlevad käibemaksu vaba hinna, aga tarbijale, muidugi tarbijale tähendab see seda, et käibemaksu tuleb ikkagi tasuda. See tarbijana mina tahaks teada käibemaksuga summat, ettevõtja ütleb mulle käibemaksuta summa, et see on võib-olla minu isiklik asi, aga lihtsalt tundub. Aga kui palju siis peab ettevõtja, kes on käibemaksu kohuslane või kui suures summas arve esitama? See on ümmarguselt 2012 eurot. Päris suur summa. 1000 euro maksmiseks on vaja sisuliselt 2012 eurot teenida. Rääkimata kõigest muust. Raamatupidajad, kontorirendid, intressid, need kõik muu tuleb kuidagi teistmoodi arveldada, tasa teenida. Aga see on ainuüksi tööandjale, töötaja kulu, ühe töötaja kulu. Päris suured summad. Ja. Ma ei tea, kui hästi te näete, aga sigaretide keskmine aktsiis on 65,27%. Nii et sisuliselt, kui te sigaretti tõmbate, riik tõmbab ühe maffiga kohe 65% sellest ära. Need ringid ei oma tähtsus siin. Siis on jah näiteks toodud, et 2,62 eurone pakk, mille pealt siis riik võtab 1,71 eurot. Päris suur summa. Edasi on. Elektriaksiisi pealt võtab riik 3%. See on siis aksiisina. Ma ei räägi kõik muud tasud, lihtsalt aksiis. Alkoholiga on natuke teissugused lood. See sõltub siis alkoholi kangusest. Mida lahjem ta on, seda vähem makstakse. Õlle puhul on ta suhteliselt väike summa. 15 senti aksiisina siis. Aga kui ta on juba kangem, näiteks 40%, siis see summa kasvab kordades. Ja ühe siis poole liitrise viina pealt tuleb maksta aksiisina 3,13 eurot. Nii et põhimõtteliselt siis te saate aru ka, miks need hinnad nii kõrged on, sest riigile aksiisina läheb päris suured summad. Rääkimata sellest, millega siis ettevõtte peab ennast majandama, kõiksugused muud tasud, töötasud, liisingud, laenud, mis iganes.
Jah, ega sellise maksusüsteemi juures väga pikka pidu on raske pidada. Mida rohkem teenid, seda rohkem maksad. Sisuliselt see tähendab seda, et riigil on küll tulumaksuvaba miinimum, aga noh, mida rohkem teenid, seda väiksemaks see summa summaarselt jääb ja seda rohkem tegelikult sinu maksukoormus tõuseb, seda rohkem maksu sa pead tasuma. Riiki muidugi ei huvita see, kes on võimul, milline erakond, milline ilm on. Tema tahab ikkagi oma makse saada. Ja põhimõtteliselt igal ettevõtjal, igal inimesel ka samamoodi, on 2 kuupäeva. On 10. kuupäev ja on 20. kuupäev, mida tuleb alati ära täita. 10. on siis sotsiaalmaksu ja 20. on käibemaksu kuupäev. No mida riik teeb selle rahaga? Siin on siis eelmise aasta või noh, käesoleva aasta eelarve toodud. See on avalik info, seda saab igalt poolt kätte. Aga miks ma seda tahtsin siia tuua? On kahel põhjusel. No üks on esiteks see, et vaadata, mis need peamised tuluallikad siis on. Sotsiaalmaks, käimemaks ja aktsiisid. Need on, kus riik saab kõige rohkem raha. No siis on igasuguseid pudinaid. Ja? Ligi 70%. Siis on igasugused muid pudinaid, kus ta raha teenib. Aga mida me näeme tegelikult selle eelarve juures, või mida mina näen selle eelarve juures tegelikult kõige suurema probleemina, kuidas neid rahasid kokku korjatakse, on just meie maksupoliitika probleem, kus ettevõtlusel tegelikult ei lasta seda rasva koguda. Ja meie ettevõtlus on sellises seisus, nagu vanas Kreekas oli Prometeus, kelle juures kotkas käis pidevalt maksa söömas. Põhimõtteliselt, kui midagi teenitakse, siis riik kohe võtab tükiselt ära. Ja see ongi tegelikult, ta ei lase sulle seda rasva koguda, vaid igakord, kui sa midagi teed, kohe ta tahab oma osa. Ja nii tegelikult areneda kuhugi kasvada just eelkõige alustaval ettevõttel on kõige suurem probleem. Ja kui sa oled suur, sul on piisalt reservi, vahendit tekkinud, ei ole probleemi, aga alustavale ettevõttele on selline maksupoliitika väga kurnav, sellepärast, et jätkata sealt maalt edasi, maksta konkurentsivõimelist töötasu, no väga keeruline. Aga noh, ütleme nii, et asi läheb veel hullemaks. Planeeritavad maksutõusud ja kus siis riik oma lisaeelarvet tegelikult tahab saada? Ikka sealt, kus ta senimaani võtab, peamised allikad on aktsiisid, kütuseaktsiis, tubakaaktsiis, alkoholiaktsiis, igasugused kaasiaktsiisid. Põhimõtteliselt sealt, kus raha liigub, riik vaatab, hea tuluallikas, sealt saab juurde. Ja noh, nii on, nii meil seda riiki juhitakse. See tähendab muidugi seda, et tarbijale kindlasti toob kaasa hinnatõusu, kui kütusehinnad tõusevad, kui kodumajapidamise küttekulud tõusevad, siis on väga keeruline tegelikult sama hinna või siis sama palgataseme juures inimestel toime tulla. Muidugi neil on surve, soov saada rohkem töötasu. See läbi muidugi neid sunnitakse ka rohkem tarbima. Ja noh, see ongi tegelikult selline pidev ring, millest väga raske tegelikult välja murda või järgmise slaidi panna. On ülikeeruline. Ja sellist igapäeva tööd
No, muidugi kõik inimesed peavad töötama ja ilmselt peavad töötama surmani, vähemalt mina kaldun nii arvama. Ega väga lillelist, roosilist tulevikku, on raske lubada. Aga selle nimel tuleb igapäevaselt tööd teha. Muud varianti siin ilmselt pole, kui me peame ühiselt tegelikult koonduma, ühistegevust tegema, koostööd tegema. Aga sellest juba räägib järgmine ettekandja. Aitäh, Märt! Need probleemid on meil kõik olemas ja nad ei kao kuhugi. Kui me vaatame tavalist noort inimest, minu pärast kas või neiukesi noorukesi, kes siin letidega töötavad, kes toovad teile toidu ette, kes ajavad oma asja, nad lähevad koju, nad mõtlevad, et nad saavad midagi. Tegelikult selle palgaga, mis neil on, nad ei saa mitte midagi. Miks ma nii ütlen? Nad lähevad koju, mida nad näevad? Näe, selle koha peal on triikraua suurune tühi koht. Näe, seal on külmkapi suurune tühi koht. Näe, seal on pesumasina suurune tühi koht minu pärast. Kuskil riiuli peal on pesu suurused tühjad kohad virnas. Kingade suurune tühi koht vahib vastu. Nad kompenseerivad oma vajadusi, sest nagu ühes vanas kirjatükis sai kirjutatud, inimese õnnetus on see, et ta sünnib siia ilma palja persega ja ilma kasuliku elamispinnata, nii nagu nõukogude ajal öeldi. Muide, nõukogude aegsed elamispinnad hilgasid sellega, et neid sai siiski elamiskõlbulikeks muuta, kui sa tegid kõvasti tööd selle sama energia arvelt, millest siin natukene juba juttu on olnud. Ja kui me võtame käibeahelast ühe inimese välja, ma ei räägi sellest, et üleval mäe peal võetakse vastu otsused, no, langetame seda, ütleme, 10-miljonilist summat 5% ja tõstame tasakaaluks seda 100-miljonilist summat ka 5%. No see on ju täpselt tasakaalus, 5% siia, 5% sinna. Ja rahvas ütleb, sest nad saavad aru, et 5% on konstant, sõltumata sellest, millest ta on 5%. Neid näiteid võib tuua muidugi igavese vägeva portsu, aga üks lahendus on, kui me vaatame Ameerika maa poole, me näeme muidugi seda, mida meie propagandamasin ütleb, aga me võime näha seal ka midagi muud. Ameerika on ohtlik ja ta on ohtlik ise endale ka, selles mõttes, et me ei tea ju siin keegi täpselt, kui paljudes osariikides on piirkonniti kehtestatud oma maksevahend. Ma ei tea, kas siin praegu istub keegi, kes teab, mida suure G20 kohtumise ajal ütles Hiina esindaja Hiina raha kohta, mis peaks tegelikult vapustama maailma. Kas keegi tõstab käe püsti ja teab seda? Jah, ta seob oma raha kullaga, mitte idiootliku usuga, et me usume, et see paber on väärtus või see, ma ei tea, elektrikatkestusega hävitatav virtuaalne miski on midagi. Hiina hakkab purustama meie usku. Samas tehniliselt. Ameerika ju tegi tükka aega dollarit, mis oli usupõhine, on siia maani usupõhine, aga nüüd on turvaelementid ka. Nüüd on vaja hakata piirama. Enne oli ükskõik, missugune see dollar on, see on Ameerika dollar. Seda vorbiti juurde, seda oli igal pool. Ta närutas ära paljude riikide majanduse, sest riigis oli keegi, andekas inimene, kes sai kuskilt mingisuguse massina, millega vorpiski Ameerika dollareid ja kahjustas sellega riigi majandust. Vaat sama asi, pöördega on praegu Ameerikas oma maksevahenditega. Me ei tea isegi täpselt seda, kui palju on Euroopas piirkondi, kus on oma maksevahendid. Me võime aimata, et näiteks Lõuna-Eestis Võrumaal kehtib mitu kummalist maksevahendit, millest võib olla
teab ainult mõnikümmend või mõnisada inimest. Ja nüüd ma paneksin ühe vahemängu käima just nimelt selle sama maksevahendiga. Toredad inimesed tegid Tartus klipi ja mis siis muud kui vaatame. Tervis, sooviksin veksleid osta, et masinõigistust koppa laenutada. No nii, nagu te nägite, siin inimesed kas olid või tekitasid endale võla teise inimese suhtes ja kasutasid selle võla märkimiseks märkmepaberit. Eesti vekslid. Kui keegi tahab siit samast von Kleenist osta midagi veksliga, tehke seda. Ainult, et ärge hakake vahetama selle mõttega, et ma olen hirmus kaval, ma annan 50 veksli ja võtan 10 sendise asja, siis ma saan eurosid, siis ma olen õudselt kaval ja tegija mees. Üks ainukene inimene, kes rikub vahela, rikub kõik, sest asi enam ei toimi. No kui võtta niimoodi, siis eks seda ole öeldud ka mitmetes pühakirjades, aga veksel kehtib siin ja ma ei mäleta, peaaegu 500 eurone arve on mis kõige suurem, mis on siin tasutud vekslitega, kas see oli 489 või midagi taolist ja ma arvan, et inimene, kes seda tegi, teadis, mis ta tegi. Ja nüüd Andro Roos, palun tule sina ka püüne peale. Ja räägi sellest vekslist, ringlusest ja kuidas jääda ellu liberaalse turumajanduse õnnelikes tingimustes. Tervist, head kodanikud! Ma arvan, et siin tuleb võtta natukene laiem vaade sellele vekslile ja kõigele, sellepärast, et ega veksel ei ole asi ise eneses. Sellepärast, et siis, kui meil tuli euro, vist oli see 2011. aasta, ma ei tea, kas algus või lõpus, aeg läheb kiiresti, aga konkreetsel aastaarvul suure ajalooplaanis ei ole ju tegelikult mitte mingisugust vahet. Siis väga paljud eestimaalased nutsid, kuidas mina olen ikka Eesti patrioot ja teine on suurem ja kolmas on veel suurem ja küll see kroon oli meile kallis, küll ta oli ilusa kujundusega, ikka päris meie enda oma nii edasi. Tegelikult reaalne elu on pannud asjad paika ja me näeme ja iga üks, kui me vaatame oma südamesse, siis ei ole me nii suured patrioodid midagi. Sellepärast, et Eesti veksel või Eesti kroon, mis seal vahet lõppkokkuvõttes, on asjad ikkagi niimoodi, et on pime usk, on see, mida ütleb seaduse malakas, näiteks võlaõigusseadus, et
Eestis kehtib ametlik vääring ja see ei ole mitte Eesti kroon, Eesti veksel ega mitte midagi muud, vaid see on euro, kõik maksud tuleb maksta eurodes, sellepärast, et kui Märt Riigner rääkis siin sellest, et kogu meie elu on seotud maksudega, siis ta nii on, sa ei saa minna kuhugile metsakülasse täna ja mõelda niimoodi, et ma lülitan sellest maailmast ennast täielikult välja, et ma kasvatan lihtsalt juurikuid, ma korjan metsast marju, ma elan lihtsalt seal oma metsatalus ja mitte keegi mind ei häiri, mitte keegi mind ei puuduta. Sa oled sunnitud globaalsesse rahasüsteemi, sa oled sunnitud lõppkokkuvõttes riiklikusse ja globaalsesse maksusüsteemi, kas või läbi selle, et üks Zuckerbergistik on Eesti maksusüsteemis, mis päästab alla kogu järgne vahela. Mis see päästik on? See on ju maamaks. Sul on kinnistu, sa mõtled, et sa elad seal metsatalu elu, aga see ei ole võimalik, sa pead maksma maksu ja loomulikult mitte metsamarjades, mitte Eesti vekslites, mitte kehtivuse kaotanud kroonides või rublades, ega milleski muus taolises, vaid põhimõtteliselt ikkagi selles samas ametlikus vääringus, milleks on euro. Kuidas saada eurosid? Sa pead kauplema. Sa pead minema nende marjadega või juurikatega ükskõik millega, mida sa oma talus seal kasvatad, tahad sa või taha turu peale. Olgu see turg siis internetikaubandus, olgu ta traditsiooniline turg, olgu müük naabrimehele, kelle liganes, kui sa tahad olla seadusekuulekas kodanik, kui sa tahad võlaõigus ja maksuseaduste baasil ajada oma asju õigesti, sa pead müüma selle sama konkreetse raha, ehk Eesti puhul eurode eest oma toodangut, ükskõik mida sa siis toodad. See toob sulle kaasa, mille? Järgmise maksu. Käibemaksu, ma ei hakka siin tegevuslubadest ja taolisest riigilõivudest rääkima, käibemaksu toob see kindlasti kaasa. Järelikult sa pead oma tootmist suurendama, et oleks võimalik see käibemaksu osa ära maksta. Kui sa suurendad tootmist, siis on sul tarvis mingil hetkel ka töölisi ja kui sul ei ole töölisi tarvis, siis tööandjana ise endale pead sa varem viljem maksma kas palka või pead sa ettevõtjana võtma dividend, sa pead näitama endale ametliku sissetulekut. Järelikult sul tuleb peale tulumaks, sul tuleb peale sotsiaalmaks, kui sa oled tööline, sul tuleb peale töötuskindlustusmaks, kogumispension ja lõppkokkuvõttes kõik need tegevusload asjad ja kui sa midagi valesti teed, tuleb sul trahvi ka, nii et sa maksad igal juhul. Metsatalu elu ei ole võimalik. Nüüd me jõuame sellise asjani, mis asi on kroon, mis asi on rahvusvaluuta. See sentimentaalne jutt, et me oleme patrioodid, meile meeldib kroonikujundus, meile meeldib see ja teine, see ei puutu üldse asjasse. Mis asi oli Eesti kroon, mis asi on rahvusvaluuta ja kuidas see erineb nii-öelda sellest globaalsest valuutast eurost. Meile küll ametlik propaganda ütleb seda, et euro, see on meie valuuta, see on Eesti raha, noh nii nagu ta on Läti raha, nii nagu ta on Leedu raha, nii nagu ta on Saksama raha, et ta on kogu Euroopa Liidu ühine raha, see on meie raha, aga see ei ole nii. Sellepärast, et kui me ikkagi lähtume sellest, et meil on siin Eesti riik, et me peame siin oma ajaloolise asualu raames majandama, arenema, edasi minema, järel tulevad põlvkonnad üles kasvatama, siis mõtleme natukene selle peale, mis oli teisiti Eesti krooni ajal. Põhimõtteliselt see oli ju täpselt sama, et meil on avatud nii-öelda turumajandus, noh, kui võrta on turumajandus nii edasi tagasi, aga fakt on see, et ametlik peavoolumeedia seda niimoodi käsitleb, meil on avatud turumajandus, liberaalne pealekauba. Ta on avatud selles mõttes, et kui meie tahame maailma minna, siis võib-olla see ei ole võimalik, aga kui tahab keegi siia sisse tulla, välisinvestor, tegelane, siis see on kindlasti talle võimalik ja ta on väga teretulnud juba kas või sellepärast, et riik saab sealt kõik maksud koorida. Aga oletame, et oli Eesti krooni ajal ja on täna näiteks üks prantsuse välisinvestor, tegutseb Tallinnas, tal on tehas, ta toodab mingisugused asju ja ta müüb neid, mille eest? Mitte mingisuguste karusnahkade eest, vaid ametliku vääringu eest. Ametlikuks vääringuks krooni ajal oli Eesti kroon, ametlikuks vääringuks täna on euro. Ja vaat selles on väga suur põhimõtteline erinevus, sellepärast, et välisinvestor on välisinvestor. Olgu ta Prantsusmaalt, olgu ta Lätist, olgu ta Ameerikast, ükskõik kust, välisinvestori eesmärk on siin tegutseda, siin toota, see toode maha müüa, saada selle eest rahatulu ja võtta kasum välja rahas. See oli nii krooni ajal ja see on praegu nii euro ajal. Nüüd põhimõtteliselt mõtleme edasi. Mida tegi see Prantsuse välisinvestor, kes tootis oma tehases siin Tallinnas mingisuguse toote valmis, müüs selle maha, sai kasumit, sai raha, ta sai ju raha Eesti kroonides. Mida ta nende Eesti kroonidega tegi? Tal oli põhimõtteliselt kaks võimalust. Võtta välja need Eesti kroonid, seda ta ka tegi, ja kas ta läks siis sinna Pariisi näiteks või Berliini või kuhugi iganes, et nende Eesti kroonides midagi osta, kas või tass kohvi. Ta ju ei läinud, sellepärast nende Eesti kroonid ei olnud Pariisis, Berliinis, kuskil mujal ametlikuks vääringuks. Eesti kroon ei olnud reservvaluuta, ta oli rahvusvaluuta. Selles sai osta kaupu teenuseid,
tööjõudu ainult Eestis. Järelikult sel välisinvestoril oli põhimõtteliselt kaks võimalust. Ta kas ostis selle Eesti krooni eest teisi kauputeenuseid siit samalt Eestima pinnalt Eesti maalaste käest, teistelt Eestima ettevõtetelt, jättes kapitali siia lokaalselt ringlema meie Eesti maalast huvides. Jah, ta kooris endale kasumit, mis siis ta koorib seda ka täna, aga ta ei saanud seda kasumit viia põhimõtteliselt välja, vaid ta pidi ostma endale siit ühte, teist või kolmandat. See on üks variant. Seda ta ilmselt ei teinud sellepärast, et kogu see poliitika, mis on olnud, see on viinud selleni, et ega siin ei toodetagi lõppkokkuvõttes midagi, teha see sisse seada, ta on kõik ära ostetud, ära lagastatud, välismale viidud, demonteeritud. Aasta-aastalt on see protsess niimoodi olnud, midagi ei ole teha. Teine variant oligi see, et ta läbi Eesti Panga põhimõtteliselt konverteeris selle mõnda endale sobivasse valuutasse, näiteks eurosse. Ja vaat siin hakkabki rolli mängima see, mis asi on riik ja mis asi on rahvusriik. Rahvusriik ei ole, tähendab see, mida öeldakse, et noh, et peab olema kõik Eesti nimed ja peab rääkima tingimata nüüd igal pool eesti keeles. Eks keel on ka tööriist ja peab rääkima selles keeles, millest aru saadakse, nui neljaks ühesõnaga ei saa neid asju teha. Keel on see tööriist, mida peab kasutama korrektselt, täpselt nii nagu kõiki teisi tööriistasid. Nii et ühesõnaga rahvusriiki me ei saa taandada ei keelele, me ei saa ka seda taandada kultuurile, sellepärast, et ega põhimõtteliselt, kui me täna vaatame siis ühesõnaga maailma, kui kannab kotti stressipükse eestlane ja kotti stressipükse lätlane ja kotti stressipükse venelane, siis ei ole seal rahvusel mingit vahet, nad on kõik matsid. Nii et ühesõnaga küsimus on selles, et rahvusriik, see on eelkõige see, et konkreetsel asualal need inimesed, kes siin on elanud, kes siin on ajalooliselt elanud ja kes tahavad siin praegu ja tulevikus elada, siin tööd teha, seda riiki rahvast üles ehitada, seda elu edasi viia, oma tulevased põlvkonnad siin üles kasvatada, et nad ka osalevad kogu selles tootmisprotsessis, ettevõtluses, kas tööandjatena, töövõtjatena ja teevad seda läbi lokaalse raharingluse, jättes selle kapitali, selle rasva siia Eestisse ringlema, et ühesõnaga oleks võimalik meil see Maslow püramiid, see esimene aste, kus on toit, jook, uni, rahulik, eluase, kõik see üles ehitada. Ja seda saab teha riik muu hulgas läbi maksupoliitika, aga läbi ka rahapoliitika. Nüüd põhimõtteliselt sellel välisinvestoril oligi võimalik teise variandina minna Eesti Panka ja vahetada Eesti kroonid, mida ta kasumina teenis, ümber näiteks eurodesse. Ja seda Eesti Panga määratud vahetuskursi alusel. Ja nüüd mõni ütleb vastu, et aga see vahetuskurss oli fikseeritud, et Eesti ei saa nagu nii mitte midagi teha, et põhimõtteliselt kurss 15.6.4.6 kehtis siis, kehtib nüüd, et vahet ei ole. Üks ühele vahetasime siis eurod ümber, kurssi muuta ei saanud. Aga ärme ajame segamini teooriat ja ärme ajame segamini ideaale ja praktikat. See, et Eesti riigi poliitika, seal olgas Eesti riigi rahanduspoliitika, on olnud ilma munadeta, see on konkreetsete valitsuste ja ka meie, keda, kes me oleme kõik ilusti lamba näoga pealt vaadanud, oli näoga Mokk Töllakil öelnud, et see on tore ja kõik vägev euroopalikud väärtused, ameerikalikud ka vahepeale, et nii teemegi ja see on kõige parem variant. Tegelikult see absoluutselt nii ei ole. Sellepärast, et Eesti Pank oleks võinud, kui ta oleks tahtnud, kui Eesti oleks riik, oleks saanud määrata oma vahetuskursi ja täpselt sellise vahetuskursi, et sellel investoril ei oleks kas kasulik vahetada ümber kroone, eurodeks, dollariteks, milleks iganes, ja ta oleks pidanud ostma siit kaupu, teenuseid, palkama tööjõudu, mitte kuskilt mingisugust murja neid välismaalt sisse tooma, oleks jäänud raha Eestisse, oleks jäänud maksud Eestisse, oleks kõik jäänud Eestisse, või kui ta ikkagi on loll ja otsustab ümber vahetada või tal on väga tarvis seda rahvusvahelist valuutat, siis ta vahetab selle Eesti riigi rahva jaoks kasuliku kursiga, nii et see raha jääks ikkagi Eestisse. Nii et põhimõtteliselt õige riik on selline, õige rahvusriik on selline, kes põhimõtteliselt võõrastelt kogub kokku, kui need võõrad siia tulevad, ta ei pea neid piirama, aga ta jagab selle võõrastelt saadud raha omade vahel ja eesmärgiks on ikkagi omadele tagada see Maslow püramiid, nendele omadele, kes on siin ajalooliselt elanud ja kes tahavad siin elada tulevikus, üles ehitada, töötada ja areneda. Ja ega see ei ole tegelikult utoopia, mida ma räägin, sellepärast, et kui me vaatame Araabia maid, siis umbes täpselt see raharinglus niimoodi toimib. Kui me vaatame ajalukku, näiteks Inglismaa, mis on ju suuresti eeskujuks kogu Euroopale,
Ja ta on ka täna eeskujuks sellepärast, et ta ei ole kunagi endale lasknud orjastavaid tingimusi peale suruda. Ja otsustaval hetkel on ta ikkagi läinud oma teed, läheb ka täna. Siis kuidas oli Inglismaal 11., 12., 13. sajandil raha ja maksusüsteem rajatud? Need ei ole minu mõtted, need ei ole minu sõnad. Endine Belgia keskpankur Bernard Lyatère on sellest ilusti kirjutanud oma majandusõpikutes, oma majandusajaloo ülevaadetes. Ja see toimus umbes täpselt nii, et iga 6 aasta tagant monarh, Inglise kuningas, lasi ringlusse uued rahad. Iga 6 aasta tagant. Ja kõigil oli ette teada, et kui see 6-aastane periood läbi saab, siis uued rahad, neid antakse vähem veerandi võrra, 25% vähem. Viisid 4 vana münti, said kuninga rahapajalt 3 uut münti vastu. No mõni võib jällegi öelda, et aga taoline süsteem on täna ka, et inflatsioon ja see närib ja raha ostujad odaneb nii edasi tagasi. See on pool tõde. Tõde on see, et Inglise monarh selle süsteemiga rakendas sisuliselt ühemaksulist rahasüsteemi, ühemaksulist maksusüsteemi ja põhimõtteliselt see süsteem oli ilma intressita. Ta oli nii-öelda, see intressi põhimõtte oli pööratud tagurpidi. Sellepärast, et kui täna sisendatakse meile seda, et põhimõtteliselt pane oma raha pensionifondi, pane oma raha investeerimisfondi, pane oma raha siia ja sinna, siis tegelikult sellega luuakse illusiooni, et see raha, mida me täna kokku kogume, et see kuidagi võiks teha meid tulevikus õnnelikuks ja tulevikus võiks meie ostujõud säilida, tulevikus võiks meie elukvaliteet säilida. Fakt on see, et nii see ei ole, sellepärast kui me vaatame tagasi kas või 25 aasta tagusesse perioodi, kus näiteks oli insener keskmise kuupalgaga seal võib-olla 156 rubla, siis see sisuliselt täna on ju 1 euro, mida saab 1 euro eest. Mitte midagi, peksa ka ei saa, eks ole. Või kui see insener oleks oma 156 rubla paigutanud nii-öelda pensionifondi tänases mõistes, pannud kuhugil hoiukassa hoiusele näiteks 3% aasta intressiga, siis sisuliselt tänases mõistes oleks see 4000 rubla 25 aastaga ja 4000 rubla on ümber vahetatult kuskil 25 eurot, selle eest saab ühe korra, aga siis ka viletsalt poes käia. Korralikku midagi osta ei saa, pool toidukorvi. Ja et vaat see on kunagi see inseneri aasta palk ja nüüd kui mõni arvab seda, et ma saan tulevikus suuri pensionid, kõik meie potid, kõik asjad ilusti jooksevad, saan alli asa peale, siis tutkit. Mitte mingil juhul see võimalik ei ole, sellepärast, et vaat see insener ka sai oma kunagi see aasta palga eest koos intressidega ja 3% ei ole mitte halb intress, sellepärast Euroopa Keskpank ütleb pidevalt, et tema rahapoliitika suund on hoida inflatsioon 2% juures, järelikult 3% peaks olema siis sellest inflatsioonist üle. Aga näete, pikas perioodis 25 aastat, üks inimpõlv, see teps mitte nii ei ole, sellepärast, et vahepeal juhtub ikka mõni hüperinflatsiooni periood. Aga vaat see Inglise süsteem 11., 12., 13. sajandil, see oli hoopis teistmoodi, sellepärast inimesed teadsid ette. See oli avalikult, ametlikult öeldud, et see raha kaotab väärtuse 25% täpselt 6 aasta pärast. Ja nüüd inimesed ei kogunud enam mitte oma rikkusi sellesse rahasse, nagu täna öeldakse, pange fondi ja pange siia ja sinna, koguge rahas, tahtke intresse kõvasti saada, vaid pandi reaalsetesse asjadesse. Oli vaja elamuid renoveerida, oli vaja tööstusi rajada, oli vaja ettevõtteid, poode, kõike oli vaja teha, selleks kasutati raha, nii nagu Margus ütles siin märkme paperina, oli ta siis võib-olla märkme münt, eks ole, täna me kasutame rohkem paperist vormi või ka elektroonilist vormi, toona olid mündid, kasutati neid münte siis, ütleme, siukse arveldusvahendina, märkme paperina, mille eest osteti endale reaalselt vajalike asju ja selle tulemusena loomulikult, kes sai tööd, riigi oma inimesed või impeeriumi oma inimesed, see ongi rahvusriik. Olgugi, et võib-olla siin on mustad ja valged nii edasi tagasi, ühes klassist, teises klassist, aga see on rahvusriik, sellepärast, et need samad inimesed, kelle vahel see lokaalne raha ringleb, kes kasutavad seda märkmepaberina, mitte eesmärgina, vaid just nimelt märkmepaberina, vahendina, ekvivalendina, need ehitavad üles enda läbi oma enese töö ja selle läbi ka teiste elusid, sellepärast, et kogu see tegevus, kogu see raharinglus, kogu see majandustegevus, see lõppkokkuvõttes on ju ühistegeliku loomuga, ühistulise loomuga. Me oleme ühistulised inimesed oma loomuselt, sellepärast, et
see, kui me teeme mingisugust tööd, me teeme seda ju enamasti mitte endale, vaid teistele, palgatööna näiteks või ettevõtjatena. See tähendab, et me oma tegevusega peaksime aitama üksteist, üks teeb ühte vajaliku asja, müüb seda teisele, vahetab seda teisele oma tööjõu vastu, teine teeb teist vajaliku asja, vahetab seda kolmandaga, kolmas kolmandat nii edasi. Nii et ühesõnaga see rahasüsteem, maksusüsteem 11. 12. 13. sajandil Inglismaal toetas seda ja selle tulemus oli tööpuuduse kadumine, vaba aja kasv, millest me täna absoluutselt ju rääkida ei saa, vaba aega jääb järjest vähemaks, on majanduskasv, on näiliselt justkui areng, aga vaba aega on vähe. Ei saa enam rääkida sellest, et kui nõukogude ajal olid, ma mäletan, minu ema on ikka rääkinud, kuidas ta oli väga õnnelik, kui kuuepäevane töönädal muudeti viiepäevaseks, et siis sai emaga ja õdede ja vendadega isaga kodus olla, sai koos siis perega asju teha. Elu läks nagu justkui järjest paremaks, tegi tööd, tuli rikkust ühiskonda juurde, seda rikkust jaotati laiali, tekkis inimestel ka vaba aega, sai tegeleda millegi muuga, kui ainult selle Maslow vajaduste püramiidi esimese astme rahuldamisega, et sai ka võib-olla teatris käia kinos, sai midagi teha, arenes kultuur. Täna me seda ei näe ja kui me vaatame minevikku, Eesti rahval tegelikult väidetakse olevat 700 aastane orjaaeg, aga kui me vaatame kalendrit, siis on seal ju igasugused päevad, tänagi on vist Mihkli päev, eks ole. Ja kindlasti kõikide nende päevadega on seotud erinevad sündmused, erinevad traditsioonid, mida meie ei tunne ja kui me tunneme, siis me kasutame need kuidagi rudimentidena, me ei saa aru nendest rituaalidest, nendest asjadest, miks esivanemad nii tegid, me võib-olla püüame jäljendada, et toome seal kuusetuppa või teeme mingit kükke või asju tantse, aga me ei saa aru, miks seda tehakse ja ausalt öeldes see on võõrkeha. Aga kõik see on olnud, kõik me näeme seda kalendris, et on need rahva päevad, need vabad päevad, järelikult nendel päevadel ei tehtud täistambiga tööd, oli aega, et välja kujundada need traditsioonid, need igasugused riitused, liigutused, asjad, laulud, tantsud, nii et inimestel pidi olema vaba aega, järelikult ei ole õige see, nagu öeldakse, et elu läheb päevast päeva paremaks, ta ei lähe paremaks, ta läheb halvemaks, et samamoodi, nagu Märt Riiner siin ütles, ei ole midagi head tulevikuks ennustada, sellepärast, et kui praegune kurss edasi läheb ja kui me praeguste valedega praeguse tupikusse jõudnud destruktiivse süsteemiga edasi läheme, siis kindlasti elu läheb veel halvemaks ja mitte üks või kaks korda, vaid 10 või 100 korda, nii et ruumi on veel küll ja küll selleks. Nii et ühesõnaga innustavaid näiteid ajaloost on, aga teistpidi ka hoiatavaid näiteid, sellepärast, et meie suur eeskuju Ameerika Ühendriigid, temal on olnud ka selle sama dollariga hoopis kardinaalselt teistmoodi rahasüsteem, sellepärast, et inimesed paraku vaatavad ainult seda pealispinda, no võib-olla selle video puhul ka, et noh, et veksel, eks ole, et mis see veksel siis on, et noh, et euro on võib-olla palju ilusam või ma usaldan eurot palju rohkem sellepärast, et selle taga seisab seaduse nui ja politsei ja kõik need jõustruktuurid. Aga niimoodi me seda asja päris vaadata ei saa, sellepärast, et siin tuleb vaadata hoopis radikaalsemalt, hoopis juurteni minevalt. Nii et ühesõnaga Ameerika dollari taga näiteks 19. sajandil oli ka kulla ja hõbedaga tagatud rahasüsteem, ja ta oli kõige paremas mõttes liberaalne. See tähendab seda, et igal pangal, olgudes kommertspank, ühistunnilpank, kohukonnapank, mis iganes, oli õigus välja anda Ameerika Ühendriikide dollareid sellel tingimusel, kui ta andis neid välja selle vahetuskursiga, mille oli kindlaks määranud riik, riigi legitiimne organ, see tähendab lõppkokkuvõttes, mis oli siis vähemalt teoreetiliselt rahva tahe. Ja riigivõimu organid seda ka perioodiliselt kontrollisid, riiklikud pangad olid, ei olnud tänases mõttes keskpanka, mis tegelikult ei ole päris riiklik struktuur, vaid on midagi muud. Riigi pangad kontrollisid siis selle nõude täitmist, ostes ka kommertspankadest, siis panid sinna kulda, hõbedat, said vastu need kommertspankade välja antud dollareid ja siis mingisugusel hetkel läksid, ütlesid, et näed, siin on dollarid, makske kullas või hõbedas välja, ise olete välja annud. Kui oli kõik korras, kui ei olnud pettust, kui oli täpselt nii palju dollareid välja antud, nagu seadus ette nägi, midagi ei olnud petetud, siis oli see kuld või hõbega välja maksta, aga kui mitte, siis põhimõtteliselt riik võttis selle patustanud panga lihtsalt üle, kõik need laenu- ja hoiuse lepingud ja lihtsalt elu läks niipidi edasi, ei olnud seal mingisugust pankade päästeplaani päästmist, mingisugust erapankurite kasumite kinni maksmist.
Ja loomulikult see võitlus käis nii ja naapidi, kuni lõppkokkuvõttes 1913 asutati Föderaalreserv, tänases mõttes keskpank, ja ribu radapidi, kui me vaatame nüüd Euroopa, noh, ka Aasia ja noh, Austraalia, eks ole, riikide ja rahvaste arengud, siis lõppkokkuvõttes on kõik need riikide rahvad läinud millegi pärast üle sellisele mudelile, sellisele rahandusmudelile ja ka maksumudelile, mis on siis Ameerika Ühendriikides, ehk siis põhimõtteliselt Föderaalreserv, intressipõhine pangandus. Ja vaat nüüd see sama veksel, kui me tuleme selle alguse juurde tagasi, et mis roll on rahvusriigil ja rahvusvaluutal, selle eesmärk on ehitada üles meie oma eneste elud, meie oma Eesti rahva elu. Selle eesmärk oli teoreetiliselt ka nii Eesti krooni puhul, aga ta on praktiliselt kindlasti nii Eesti veksli puhul. Sellepärast, et kui me toome ka siin mängu maksustamise, siis nagu ma alguses ütlesin, maksusid võetakse ju ka ametliku vääringu järgi. Kõik tuleb arvestada võlaõigusseaduse järgi eurodesse, aga raha või maksevahendi või arveldusvahendi, kuidas iganes me seda nimetame, väljaandjal antud juhul ühistul, ühistuliikmetel on õigus määrata ju ka kurssi. No täna on see kurss veksleid ostes 0,91, põhimõtteliselt ühe veksli saab 90 sendi eest, 10%-lise soodustusega, aga kaubandusvõrgus kehtib see ikkagi 1:1. Kas see võiks näiteks juristid, maksukonsultandid, nõustajad võtta ette selle teema ja mõelda seda asja näiteks niipidi, et kui me suures enamuses või väiksemas kogukonnas või suuremas kogukonnas kokku lepime ja ütleme niimoodi, surume alla oma isikliku ahnuse ja ütleme näiteks siis niimoodi, et pool palka me võtame vekslites, aga vekslikurss ei ole mitte 1:1 või 0,91, vaid lepime kokku ühel päeval, et see on näiteks 1:100. Et lepime kokku, et tööandja maksab 100 eurot palka, aga ta ei maksa seda mitte eurodes, vaid maksab vekslites ja ametlik kurss on 1:100. Siis ei ole see enam mitte 100 eurot, vaid 1 euro. Ja 1 euro pealt maksusid tasuda, noh, isegi kui need on sotsiaalmaks 33%, tulumaks 21% nii edasi, on ju palju lihtsam kui 100 euro pealt. Nii et ega ma ei taha millelegi üles kutsuda, aga need on mõtted, mida on ajaloos kasutatud, ja mida võiks edasi mõelda, sellepärast, et mõtlemine ei ole ju veel kuulutatud patuks ja mõtlema me kõik peaksime, sellepärast, et nii nagu ütleb ilusti taaralaste peahiislar Adolf Mossin, eestlased on loodusrahvas ja eestlased loodusrahvana on alati olnud iseseisvalt mõtlevad isiksused. Ma loodan, et nii on see tänase seltskonna puhul, et kõik, kes me siin oleme koondunud ja kõik, kes me ühistusse oleme koondunud ja tulevikus koondume, et me oleme iseseisvalt mõtlevad inimesed ja et me leiame õigeid ja praktilisi lahendusi oma eneste ja oma koduma elu üles ehitamiseks. Tänan tähelepanu eest! Aitäh, Andro! Ja põhimõte on tõepoolest väga lihtne. Kas me tahame midagi saavutada või tahame midagi pihta panna, et lasta see kodus roiskuma minna ja siis imestada, et noh, nagu olin rikas, aga näe, miljonist on saanud ainult peoteis mitte midagi. Ma arvan, et päris kaua oleme nüüd juba rääkinud, tunnikene täis. Nüüd võiks ju võtta sõna keegi ka publiku hulgast. See on siin vist kirjaski kuulutuse peal, et kellel on midagi öelda, tulge ja öelge või küsige. Märt Riiner võib vastata väga ilusti Andro Roos nii samuti ja kui on ekstra hull või loll küsimus, ma vastan ise. Aga mikrofoni juurde palun. No tere kõigile, mina olen Jaan Pilt. Ja mul oleks Androle üks küsimus, et kas keegi meie riigis peab ka arvet selle üle, kui palju eurosid nii-öelda emiteeritakse riigi majandusse ja kui palju eurosid riigi majandusest välja läheb nii-öelda teistesse regioonidesse ilma, et Eesti majandusest midagi saab? No kindlasti seda arvestust peetakse sellepärast, et kui vaadata Eesti Panga statistikat, siis on kindlasti seal näha, kui palju on antud eurosid sularaha, nagu palju on pangandussüsteemi, nii-öelda arveldusraha on nii edasi. Rahal on ju erinevad tasemed, isegi
pensionifondi investeeringud on teatud mõttes arvestatavad rahana. Aga noh, see on kõik statistika, see on niisugune juriidiline pool. Ma arvan, et päris ettekujutust adekvaatselt ei ole sellest, kui palju seda raha siin ringleb, sellepärast, et üks on ju kindel, et see on kõik üks suur süsteem, kogu see euroala Euroopa Liit, ja kui palju nüüd konkreetses ühes poti ääres, nagu me siin Eestiga oleme, üks väikene killukene, üks väike nurgakene suurest potist, seda me ei tea, aga on olemas kindlasti, ütleme, majanduse mõõdikud, milleks üks on väliskaubanduse defitsiit ja see on minu arust, Harri Raudvere on ju ka siin seda välja toonud ja valgustanud 1,6 miljardit ja ühesõnaga kärisema hakanud just pärast euro kasutusele võttu, nii et ei saa nüüd öelda seda, et euro päris edulugu oleks. See on täpselt see sama näide statistiliselt, mis ma rääkisin Prantsuse välisinvestorist. See peabki niimoodi olema. Väliskaubanduse bilants peabki kärisema Eesti kahjuks, sellepärast, et kasumit viiakse välja täiesti vabalt, seda ei pea investeerima tagasi, selleks omal ajal sundis võibolla natuke Eesti kroon, olgugi, et see vahetuskursi ja rahapoliitika oli täiesti hambutu, aga ikkagi see distsiplineeris, päris krooniga ei saanud minna ja välismaal maksta, seal pidi ikkagi mõtlema, seda pidi konverteerima, aga eurode puhul ju seda piirangut ei ole ja tegelikult see väliskaubandusbilants käriseb, on kärisenud ja käriseb tulevikus, midagi ei ole teha, nii see on. Jah, mis kärisema on loodud, see peabki kärisema. Kas keegi küsib veel midagi? Või tahab keegi öelda kõva sõna, tule siia poole? Mina olen siis Ilmar Ospek Tartus ja küsimus on maksustamise kohta. Panin tähele, et pensionärid ei maksa töötuskindlustusmaksu. Kas see kehtib ka invaliiduspensionäri kohta? Tööandja ikka maksab. Tööandja ikka maksab töötuskindlustusmaksed samamoodi edasi. Et küsib... Noh, kas see õiglane on või mitte, see on ise asi küsimus. Aga jah, ega selles mõttes see on väga keeruline teema tegelikult, kust kohast neid makse võetakse ja tegelikult neid maksuallikaid, mida otsitakse, mida täiendatakse, neid ju igapäevaselt meil need sama 101 inimest tegelikult välja mõtlevad, kus kohast nad seda raha juurde saavad. Neid allikaid täna, nagu ma välja tõin ka, on tegelikult, kuhu nemad oma rõhku pööravad, on ettevõtlus, aga tarbija omakorda maksab selle kõik kinni. Veel küsimus. Tööandja ei maksa minu pealt sotsiaalmaksu 33%, nii et ma olen tema jaoks väärt palgatööline. Kõik ikka maksavad, jah. Aga teil on siis äkki mingisugune teissugune leping hoopis. Te võibolla polegi... Jah. Siis on mingisugune teatav ebaklapp siin sees. Teine asi on muidugi see, et praegu... Noh, hea küll invaliidsus, see sai ju töövõimekuse protsendiks vist või? Või ei saanud? Enne oli invaliidsus, nüüd keerati pea peale ja nüüd tõepoolest tõenäoliselt ei saagi aru, keda, mis moodi, miks maksustada, aga fakt on see, et sinult võetakse. Olgu siis nii, jah, tegelikult ega see õige jaus ei ole. Kes veel ütleb, Harri, sina tõstad siin näppu püsti. Mäletad, radikaalide raamatus oli, et kui inimene on 40 aastat töötanud, siis sotsiaalmaks on nagu küllalt makstud juba. No tere, armas rahvas, ka minu poolt. Jah, sotsiaalmaks on kindlasti küllalt makstud, selles suhtes on sul õigus. Ja kõik need küsimused, need sellised valulised küsimused ja arengusuunad, neid oleme me kajastanud sellises huvitavas teoses nagu Kundi raamat, võibolla mõned on lugenud, mõned teavad, mis on küllaltki täpselt või kus on küllaltki täpselt fikseeritud need võimalused, kuidas siis üks riik peaks elama või
toimima. Aga siin, kui me tahtsime rääkida või Andra tõi ka välja väga ilusa seisukoha sellest samast väliskaubanduse defitsiidist, siis selles samas liberaalses maailmas, avatud maailmas, nagu me täna oleme, on see üks riigi põhilisi näitajaid, mis määrab ära riigi jõukuse. See tähendab seda, et igal aastal, noh, praegusel juhul liidetakse sinna ka veel transiit sisse, mis hägustab seda olukorda veel rohkem, tähendab see seda, et meie kulutame tunduvalt rohkem või ostame ju rohkem asju teenuseid sisse maailmast, kui me ise parasjagu välja müüme. Me vaatame näiteks, kuidas kütused tulevad meile sisse, me maksame need kõik kinni, see raha liigub Eestist välja. Me ostame kas või sõiduautosid Eestis, me neid ei tooda, see raha liigub jälle Eestist välja. Ja nii või naa me teisiti eksisteerime me täna suuremas osas ainult tänu Euroopa Liidu toetustele ja meil on kogutud mingisugused reservid, aga ühel hetkel me teame, et need toetused saavad otsa ja Euroopa Liit, noh, ütleme siis niimoodi piltlikult välja öeldes, et ega tasuta lõunad ei ole olemas. Et ühel hetkel on need toetused otsas ja siis peaks riik saama ise hakkama, see sama rahvusriik. Ja kui me selleks hetkeks ei ole viisavalt ennast kindlustanud, ei ole viisavalt valmis, ja siis tagapaab meid kõige lihtsamalt sotsiaalne katastroof. Ja igaüks võib seda ise enda jaoks ette kujutada, mida see siis ühe või teise inimese jaoks tähendab ja kui valuliselt see võib meid tegelikult kõiki mõjutada. Aga tegelikult ei ole ju mitte midagi ilmas halba ega hullu, elu läheb ikkagi edasi, olgu ta siis kas rikkamat või vaesemat ja kui meie siin ei ela, siis kindlasti loodus ja salli tühja kohta tulevad siia teised inimesed, võib-olla kusagilt mujalt. Aga mulle tuli meenus üks vana hea habemega anekdoot, mida te kindlasti kõik olete kuulnud, mida ma tahaksin üle korrata ja te kindlasti teate, et ühel ilusal päeval magas neeger palmi all. Ja valge mees läks mööda ja ütles, mida sa siin magad, näed, sul on banaanid üleval siin palmiküljes, võta need banaanid, vii turule, saad raha, suurepärane, elad palju paremini. No, neegel kuuleb, mis ma selle rahaga teen siis? No, mis sa teed? Võtad kätte, ostad käru, järgmine kord saad turule palju rohkem banaani viia, saad veel rohkem raha. No, mis ma siis selles rohkem rahaga teen? No, siis paned teised inimesed banaane korjama ja turu peal müüma ja sa võid siin rahulikult palmi all magata. Neegel kehitab õlgu, ütleb, aga ma võin siin nii magada. Tühja mul siis seda käru vaja on ja neid banaane korjata. Tähendab, mul on selline tunne, et meie Eesti valitsus ja meie Eesti riik suunab meid täpselt sama voodimise mõtte maailma, täpselt samasugune nagu sellel neegril, et tuhka meil vaja on, aga kahjuks elame meie hoopis teises keskkonnas, teises kliimas ja me peame paratamatult vaeva nägema ja noh, kasutan seda vastikut sõna, mida Margus vihkab, panustama oma tervist, energiat, raha ja tööd selleks, et siin ellu jääda ja suutma sellel samal pisikesel ajaloolisel territooriumil, sellel platsil, mida me kutsume oma kodumaaks, oma Eestimaaks, et me suudaksime siin normaalselt elada ja püsida ja kestma jääda. Aitäh! No nii, see oli võib-olla lõpetuseks päris hea sõnavõtt ja nüüd on meil otsustada, kuidas me läheme edasi. Kas meie eeskuju on homo sapiens oma algmõtte järgi või molluskid Pireuse lahes, kes tuhandeid aastaid kestavad ja ise ka ei tea, miks nad kestavad ja vesi loksub. Tänaseks siis kõik, aitäh ja mine sa tea, võib-olla järgmisel nädalal jälle. See oli stuudioväline Lõunatund Nõmme Raadios.